Mmawa wabwino, ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wasiyanitsa unduna wa zamphamvu ndi migodi kukhala maunduna awiri. Boma lati lachilimika kulimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mawanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zam'makomo, musitolo ndi madalaivala a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasiyanitsa unduna wa zamphamvu za magetsi ndi za migodi kukhala maunduna awiri. Chikalata chomwe wasayinira mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi chati Mayi Jean Mathanga ndi nduna ya zamphamvu za magetsi pomwe a Thoko Tembo ndi nduna ya za migodi. Malingana ndi chikalatacho, ndunazi zayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Boma lati lachilimika kulimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mawanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, a Mary Navicha, yanena izi pa bwalo la zamasewero la Lunzu ku Blantyre pa mwambo okondwerera mawanja omwe umachitika pa 15 May pa dziko lonse. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu lipoti ili. Chikondwerero cha tsiku lokumbukira mabanja pa dziko lonse chikudza pamene chiwerengero cha nkhanza kwa amayi ndi ana komanso ana osiyidwa chili chokwera mdziko muno. Poyankhula pa mwambowu, mayi Mary Navicha anati unduna wawo ukuchilimika kuthana ndi mchitidwe omwe umakolezera nkhanza, kupereka ndalama kwa mabanja ovutikitsitsa komanso kuchita chitukuko chokomera anthu onse. Mayi Navicha anati unduna wawo ukuonetsetsanso kuti amayi, abambo ndi achinyamata akupatsidwa mwayi kuphatikizapo wa ntchito kuti azitukula mabanja awo. Lero ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa tikulimbikitsa mabanja olimba komanso mabanja achikondi amene ali ngati panazale kapena kuti foundation imene tikhoza kulererapo ana. Banja labwino ndi limene limatuluka nzika zabwino za dziko. Ndi chifukwa chake kusamalira mabanja, mabanja olimba achikondi ndi nkhani yofunikira kwambiri ku dziko lino. Monganso takhala tikukamba za zitukuko zosiyanasiyana za dziko, sitingakambetu zitukuko zimenezi popanda mabanja abwino. Choncho lero linali tsiku la mtengo wapatali limene mabungwe onse, mafumu, makolo tasonkhana pano, ngakhale ana eni ake, kukambirana kufunikira kokhala ndi mabanja abwino komanso kukambirana kufunikira kothandizana athu amene akungoyenda wayawaya mdziko muno. Ndipo poyankhulapo moyimirira mabungwe omwe si aboma, mayi Tiwonge Moyo ochokera ku bungwe la Project Hope USA anati iwo apitiriza kugwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti mabanja mdziko muno akukhala umoyo wabwino. Tikukhulupirira kunena kuti boma pa ilo lokha silingathe kukwanitsa kugwirana manja ndi makolo m'midzi yathu m'Malawi, chifukwa tikukhulupirira kunena kuti boma ikuyenera kugwirana manja ndi mabungwe oyima paokha, ma CSOs, kuyenera kugwirana manja ndi makolo eni m'midzi, mafumu, mmene tamvera muja kunena kuti ndichofunika kuti mabanja akhale olimba ndipo oyima kunena kuti akusamalira ana awo paokha, chifukwa ichichi ndi chimene nsanamira imene mabanja ana akuyeneka kutetezedwa. Opanda mabanja kukhala olimba, opanda mabanja kugwirana manja kuti athandize ana awo paokha, ndifake tikupezeka kuti tikuona ziwerengero zambiri za ana amene akungoyendayenda ma urban areas kapenanso ma trading center. Bungwe la UN linakhazikitsa tsiku lokumbukira mabanja pa dziko lonse lapansi pofuna kulimbikitsa chitukuko cha m'mabanja komanso kuteteza umoyo wa anthu okhala m'mabanja kuphatikizapo amayi ndi ana. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zaumoyo yati ikumana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma ndi cholinga chofuna kupeza njira zothetsera nkhani yakatangale mzipatala. Poyankhula pa msonkhano omwe bungweli linakumana ndi atolankhani ku Nyumba ya Malamulo, wapampando wa komiti Anthony Masamba wati komitiyi ionetsetsa kuti ikukumana ndi nthambi zosiyanasiyana kuti mchitidwewu uthe mzipatala za boma. Tili ndi zambiri mulipotili. Amasamba ati ndi zokhumudwitsa kuona kuti anthu akupereka ndalama pofuna thandizo la chipatala pomwe samayenera kutero. Mwa ichiyo ataonetsetsa kuti komitiyi yakumana ndi nthambi zosiyanasiyana, kuphatikizapo bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale, kuti achitepo kanthu pakatangale yemwe akuti akuchitika. Pitiriza kukumanabe ndi ma stakeholders. Tikumana ndi Ombudsman, tikumana ndi Malawi Human Rights Commission, tikumananso ndi a Ministry of aunduna zaumoyo, komanso tikumananso ndi abungwe lothetsa ziphuphu, ndi cholinga chokuti tikamaliza kukumana nawo tikhalanso ifeyo ndi ma action points athu. Tikapeza information yolondola, tikhala ndi action point kuti kodi tipanga bwanji pakadali pano, chifukwa choti tikumana ndi anthu ngati amene wawa. Ngati komiti silinganene kuti tipanga izi until timalize kukumana ndi ma stakeholder amenewa. Poyankhula m'malo mwa atolankhani omwe anasindikiza ntchitoyi, a Golden Matonga, omwe ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku Platform for Investigative Journalism, ati ndi zokondweretsa kuti nthambi zosiyanasiyana zili ndi chidwi pa nkhaniyo. Amatonga anatsindika kuti ndi zokomera Malawi kamba kakuti nthambizi zichitapo kanthu pothetsa mchitidwewu. Natitana nafe kuti tiyankhulepo pa nkhani imene ndi zinthu zimene zimene ife ngati atolankhani timafuna kuti nkhanizi tikamatulusa zioneka kuti nkhanizi zikupita kuti, komanso mayankho ake akhala otani. Ndi tasangalala kuti lero tinali ndi danga lofotokoza zinthu ngati zimenezizi. Takambapo zinthu zingapo kuti tingathandize bwanji kuti kupita chitsogolo Nyumba ya Malamulo ikhale kupeza mayankho ndi kupereka ma recommendation oti akasinthe zinthu zokomera anthu osauka amene amapita zipatala zaulere mdziko muno. Kumayambiriro a chakachi, atolankhani a nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana adasindikiza lipoti lomwe limaonetsa kuti mzipatala za boma muli ziphuphu ndi katangale, pomwe anthu akumafunsidwa kuti apereke ndalama kuti alandire thandizo. Bungwe la Partners in Health lati matenda osapatsirana ndi chiopsezo chachikulu pa umoyo wa Amalawi ochuluka, ndipo ndipofunika kulimbikitsa mgwirizano popewa komanso kupereka thandizo la matenda awa mdziko muno. Izi aziyankhula pa maphunziro apadera omwe ogwira ntchito zaumoyo ku Lilongwe anakonza mothandizidwa ndi kampani ya Sanofi Pharmaceutical yochokera mdziko la South Africa. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Maphunzirowa anasonkhanitsa ogwira ntchito zaumoyo ochokera mzipatala zosiyanasiyana ndi cholinga chophunzira momwe angathandizire odwala matenda monga shuga, matenda othamanga magazi komanso khansa ndi khunyu. Polankhula pamwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Partners in Health, a Felix Magwira, ati maphunzirowa athandiza kuwonjezera ukadaulo wa ogwira ntchito zaumoyo komanso kulimbikitsa luso lothana ndi matenda awa mdziko muno. Chiyembekezo chathu chachikulu kwambiri ndi choti tikaphunzitsa anthu amene wawa, ma clinician komanso ma nurses, anthu amene wawa abwerera ku zipatala zomwe amagwira, ma health centers kume amene ali pafupi ndi kumene kumachokera anthu amene akhudzidwa kwambiri ndi matenda amgonagona komanso apasirana. Choncho ndionena kuti kuzera mu upangiro umene angaupeze apa, ndikuti anthu amene wawa azikakwanisa kumakathandiza anthu amene akudwala matenda amene wawa kumadera kumene akutumikira, ma health center komanso kuma community kumene kumachokera anthu. Ndipo ndi chonchi zithandizanso kuti anthu amene amavutika kwambiri kuyenda mitunda italiitali kuchokera kumudzi kumapita zipatala zazikuluzikulu kuti akalandire thandizo limene lilo, panopa ndiona kuti thandizo limeneli azikalipeza pafupi. Mmodzi mwa adindo oyang'anira matenda osapasirana ku ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe, a Isaac Kumwenda, analimbikitsa omwe atenga mbali pa maphunzirowa kutsatira njira zoyenera kutsata pa matenda awa. Pa nthawi yopereka thandizo kwa odwala, ndondomeko imene timayenera kutsata pamene tikuthandiza anthu amene ali ndi matenda amgonagona, and timayenera kuti chipatala chilichonse tichiphunzitse ndondomeko imeneyoyo imene anzathu a World Health Organization anayika, kutanthauza kuti munthu ngati angati thandizo kunoko ku Area 30, ngati anapangidwa train, chikhale chimodzimodzi atasankha kuti akaende thandizo chipatala china chilichonse imene anapangidwa train ndondomeko imeneyoyo posasiyana. So pano pamene tipanga training, tikupanga training kunoko, ndiye kuti chipatala cha Area 30 chizitha kupanga handle, azitha kuthandiza anthu onse amene ali matenda amgonagona popanda kutumiza chipatala china chilichonse. Azingotumiza anthu okhaokha amene ali mavuto akulu, koma aliyense azane thandizo konkuno. Amuli Nsoma, omwe ndi oyang'anira chipatala chomwe chili ku likulu la polisi, ati maphunzirowa afika mu nthawi yake ndipo athandiza kuchepetsa ntchito ndi ndalama pothandiza odwala matendawa. Tili ndi anthu ambiri kuchokera ma community amene timatumiza ku Central, ku Bottom, kuti akalandire chithandizo pa zinthu zoti mwina ndi zophweka, zoti chifukwa cha training iyi tizikwanisa kuwapangira. Anthu otero amakhala kuti mwina ambiri tikawuza kuti galimoto ikutengani, ikakusiyani ku Central, koma transport yobwerera muli nayo? Ena amapezeka kuti alibe, kotero amatha kubwerera ku nyumba, koma munthu oti anayenera chithandizo chake chipitirire. Ndiye chifukwa cha training iyi zitithandiza kuti mapatient ambiri tizithana nawo pompano, komanso tizithandiza kuchepesa congestion mzipatala zimene timatumiza mapatient. Pali chiyembekezo kuti maphunzirowa alimbikitsa luso komanso ukadaulo wa anthu ogwira ntchito zaumoyo, zomwe zithandize kulimbana ndi matenda osapatsirana omwe akupitiriza kukhuza anthu ochuluka mdziko muno. Bungwe la Medicines and Pharmacy Regulatory Authority, PMRA, latsindika kuti likuonetsetsa kuti mankhwala omwe akulowa mdziko muno akuyezedwa ndipo akufikira mlingo woyenera pofuna kuteteza miyoyo ya wanthu. Mkulu wa bungweli, Charles Chimenya, ndiye anatsimikiza izi pomwe bungweli linakaonekera ku komiti ya Nyumba ya Malamulo yolondoza chuma cha boma, pamomwe linagwiritsira ntchito ndalama zina mchaka cha 2021 kufikira 2022. Achimenya ati bungweli lili kale ndi malo oyezera, makina oyezera mankhwala omwe akuti akumathandiza kuonetsetsa kuti mankhwala okhawo oyezedwa akhale omwe anthu akumagwiritsa ntchito. Tili ndi ripoti. Achimenya ati mankhwala asanafike mzipatala kapena pa msika, amayamba awayeza kaye kuti aunike ngati akufikira milingo yoyenera ndi yovomerezeka. Iwo awonjezera kunena kuti akakhala kuti mankhwalawa sakufikira milingo yoyenera, amauza eni ake za vutoli kuti mankhwalawa asapite kwa anthu. Iwo atinso bungwe lawo linalandira kale chilolezo choti liziyeza mankhwala mdziko momwe muno. Achimenya awonjezeranso kuti bungwe la PMRA likuyesetsa kuyika maofisala ake m'maboma onse a dziko lino, omwe akumayendera m'madera osiyanasiyana kuti aziona momwe mankhwala akuwasamalira komanso ngati akufikira milingo yoyenerera. Ndifotokoze monena kuti pali zinthu ziwiri zosiyana zimene zili mu funso lanu. Chinthu choyamba ndichonena kuti tikukamba za accreditation. Mmene timakamba za accreditation, timakamba zokhuza ndi National Medicines Quality Control Lab, kumene timayezera mankhwala amene akulowa mdziko muno. Mbali imeneyi tinathana nayo because laboratory yathu panopa ili accredited malinga ndi ma standards. Imeneyi timaiti ISO 17025 2017. Chimene chikutanthauza pa nkhani imeneyi nchonena kuti kuzera mu accreditation imeneyi, panopa PMRA ili ndi kuthekeranso pano kuti itha kuyeza mankhwala amene m'mbuyomo timatumiza kunja ngati ku Kenya, makamaka mankhwala amene a Global Fund amagula, chifukwa iwo amafuna kuti mankhwala awo akafuna kuti ayezedwe, ayezedwe ndi laboratory imene ili accredited. Ndiye pa nthawi imene sitinali accredited, sitinali ololedwa kuti tiyeze mankhwala awo, koma panopa tsopano tikutha kuyeza mankhwala a Global Fund because of the accreditation. Padakali pano, wapampando wa komiti yoona zachuma ya Nyumba ya Malamulo ya Public Accounts Committee, a Stephen Malondera, atsindika kufunika kokhala ndi ogwira ntchito ndi zipangizo zokwanira ku bungweli kuti lizikwanitsa kuyeza mankhwala onse olowa mdziko muno. Iyo atinso nkofunika kuti bungweli liwunikenso malipoti. Omwe akumveka kuti ena amagwiritsa ntchito mankhwala okonzera matupi a anthu akufa ku nsomba zaziwisi kuti zisaonongeke msanga. Nakambidwa kuti no atithandizire, makamaka anzathu amene amagwira ntchito ku mortuary, kuti no pali mankhwala ena amene amagwiritsidwa ntchito popangira embalm anthu okuti atisiya. Mankhwala amenewo amapezeka kuti ali pamsika ndi mavenda, kuti nkumayikanso musomba kuti zizioneka ngati zidakalibe za fresh. Ndiye tinapemphanso kuti atazukuta mokwanira ndondomeko ngati zimenezi, kuti tonse pamodzi tikhoza kuthandizika kuteteza miyoyo ya Malawi. Padakali pano, komitiyi yauzanso bungwe la PMRA kuti lipeze njira zoti anthu omwe adatenga ndalama zokwana 8 miliyoni kwacha yomwe anapereka kwa anthu ena ogwira ntchito ku bungweli ngati ndalama zogulira mafuta a galimoto abwenze. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wasiyanitsa unduna wa zamphamvu ndi migodi kukhala maunduna awiri. Boma lati lachilimika kulimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mawanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zam'makomo, musitolo ndi madalaivala a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la ADMARC Limited lati liyamba kugula chimanga kuchokera kwa alimi ang'onoang'ono mdziko muno kuyambira pa 1 June chaka chino. Mneneri wa bungwe la ADMARC, Teresa Chapulapula, wati chimangachi azichigula pa mtengo ovomerezeka ndi boma wa 900 kwacha pa kilogalamu. Chapulapula akufotokoza zambiri kwa Chisomo Break. Kampani ya ADMARC iyamba kugula chimanga sabata ya mawa. Talandira ndalama kuchokera kuboma zimene zitithandize kuti tigule chimanga, makamaka kwa alimi ang'onoang'ono. Tsiku loyamba kugula mbewu zina tilengezabe, ndipo chimangachi tidzichigula pa mtengo ovomerezeka ndi boma wa 900 kwacha pa kilogalamu mu misika yathu yonse yovomerezeka m'Malawi muno. Ndipo tikulimbikitsa alimi onse kuti pobweretsa chimanga chawo adzibweretsa chowuma bwino komanso chabwino. Anthu ogwira ntchito zapakhomo m'masitolo, mafakitale komanso madalaivala ati ndi okondwa ndi zomwe lachita boma pokweza malipiro awo. Polankhula ndi MBC, ena mwa anthuwa ati kukwera kwa malipiroku kuwathandiza kuti athe kufikira zinthu zosiyanasiyana zomwe zakwera mtengo, monga nyumba za lendi, chakudya ndi mayendedwe. Victoria Solijala walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Elin Chimoyo. Malinga ndi kusintha kwatsopanoku, anthu ogwira ntchito m'makomo azilandira 83,720 kwacha pa mwezi kuchoka pa 72,800 kwacha pa mwezi. Omwe amagwira ntchito m'masitolo azilandira 157,500 kwacha pa mwezi kuchokera pa 126,000 kwacha pa mwezi, ndipo amene amagwira ntchito m'mabizinesi ang'onoang'ono azilandira 131,250 kwacha kuchoka pa 105,000 kwacha pa mwezi. Esther Hanifu, yemwe ndi ogwira ntchito zapakhomo, wati ndi okondwa ndi kukwezedwa kwa malipiro, ponena kuti zithandiza kuti azikwanitsa kugula zinthu zina zofunika pakhomo pake. Pothirirapo ndemanga, Kinde Humphreys, yemwe ndi ogwira ntchito mu sitolo ina mu msika wa Limbe, wati kukweza kwa malipiroku nkofunikira kwambiri kwa anthu omwe amagwira ntchito zing'onozing'ono, ndipo wapempha olemba ntchito anthu kuti atsatire zomwe boma kudzera mu unduna owona za ntchito lalengeza. Nkhani imene ndionera kuti ife tinayilandira bwino. Ndizonera kuti abwana athunso kuti akalandira mapepa ngati amenewo, ife amatibisira? Ayi, samatibisira, amatiuza chilungamo. Pano pandonera kuti salary anationjezera. Zakhala zikuchitika, sikoyamba kumamva kuti malipiro akwezedwa. Timathokoza boma likapanga zimenezi. Zikomana chachikulu mabwana kumakhala kuvuta kuti athe kuwakwezera anthu ndalama, so ndimatha kuganiza kunena kuti mwina izi zimatha anthu sititha kumakanena kapena kukadandaula polingalira ndi kusowa ndi kuvuta kwa ntchito. M'mawu ake, mtsogoleri wa bungwe loona za anthu ogwira ntchito zapakhomo ndi sitolo zosiyanasiyana, Bergerson Maenje, wachenjeza anthu omwe amalemba anthu ntchito kuti lamulo lidzagwira ntchito ngati sakweza malipiro monga momwe boma kudzera mu unduna woona za ntchito anenera. Mabwana wotilemba ntchitowa ambiri sakwaniritsa zimene malipiro amene ayenera kukhalira. Komanso mafuna ngati choncho pakufunika kuti pakhale njira yakuti unduna komanso magulu yonse okhudzidwa kuti tichite kafukufuku wokwanira kuti mwina amene akupezeka kupanga zimenezo azikhala pambala mpanda kuti ino pamuchene mu Employment Labour Act imeneyo ilipo ndithu lamulo loti ngati wina ake apezeka akulipira ndalama yochepetsetsa kusafikira mulingo, amayenera kulandira fine. Pakadali pano, bungwe loona za anthu omwe amalemba anthu ntchito la Employers Consultative Association of Malawi, ECAM, layamikira boma kudzera mu unduna woona za ntchito kamba ka ganizoli, ponena kuti izi zithandiza anthuwa pa miyoyo yawo. Pa nkhani imeneyi ndinganene kuti kwa olemba ntchito amene sakukweza malipiro momwe ndondomeko yomwe boma yayika, ndiye kuti akulakwira malamulo, chifukwa limeneli ndi lamulo, ndiye sakuchita bwino iyayi, ndipo lamulo ndiye kuti liyawatsata ndipo ligwira ntchito. Komanso tipemphe aunduna wa ntchito kuti athe kulimbikitsa kumayendera m'malo olemba ntchito kuti aonetsetse kuti onse olemba ntchito akutsatira lamuloli. Lamulo la malipiro atsopanowa likuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito pa 1 mwezi wa Juni. Polisi ya Kanengo yati chiwerengero cha milandu ya umbava ndi umbanda chatsika kumayambiriro a chaka cha 2026 ndi 41.6% kuyerekeza ndi milandu ya mtundu yomwe anali nayo kumayambiriro a chaka cha 2025. Mkulu wa polisi Adan Sauteni walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe anali nawo ndi akuluakulu a polisi komanso adindo am'madera ozungulira. Asauteni ati milanduyi yatsika kamba ka ubale wabwino ndi wanthu omwe akugwira nawo ntchito komanso ntchito yoyendayenda m'madera kukhazikitsa chitetezo. Asauteni akufotokoza. Msonkhano iyi ndiyofunika kwambiri ndipo timayenera kuti tizipanga mwezi uliwonse, koma chifukwa cha zovuta zina tinalephera, ndi chifukwa chake tapanga mwezi uno. Ife ngati apolisi sitimagwira ntchito patokha. Tinaonetsetsa kuti ulendo uno tigwiritse ntchito kwambiri anthu akudera kuti atithandize ntchito, ndiye timagwira nawo ntchito limodzi monga ma patrols timapanga nawo usiku ndi usana, komanso amatha kumatipatsa information ina imene ikutithandizira kwambiri kuti mwina mwake tikhoza kugonjetsa kuchepetsa milandu imeneyi. Ndipo phungu wa dera la Lilongwe City Dzenza, a Jonathan Mfune, wayamikira polisi ya Kanengo komanso anthu mderali pogwirira ntchito limodzi kuchepetsa milandu ndi kunena kuti madera momwe muli chitetezo, chitukuko chimapita patsogolo. Milandu kapena zifukwa zoti anthu amangidwe zikachepa padera m'malo, zimathandizira kuti aliyense azimva kuti ineyo I think ndikukhala mudera limene lilotetezedwa bwino. And ngati dera lilotetezedwa bwino, even zochitachita za anthu, ntchito zimayenda bwino, kaya mabizinesi, kaya ndi ena opita mumaofesi, zimakhala zabwino kwambiri. Zimapereka luntha kwa wina aliyense kuna kuti ano I can do anything nthawi ina iliyonse osaopa kuti kapena wina akapanga china chake yayi. So chimene chokhacho chimathandiza kuti anthu agwire ntchito modzipereka, modzikhuthula, so that dera lathuli kunoko lizitukuka. Boma la Karonga likuyembekezera kukolola matani 51,360 ampunga mnyengo ya ulimi wa chaka cha 2025-2026, zomwe ndi zokwera kuyerekeza ndi zokolola za chaka chatha zomwe zinali zopitirira matani 46,000. Malingana ndi mkulu woona za ulimi m'boma la Karonga, Ayaz Nyirenda, izi zikutsatira mvula yabwino yomwe bomali lalandira, kupezeka kwa zipangizo za ulimi monga fetereza komanso ntchito za alangizi a zaulimi. George Mkandawire ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Anyirenda, chaka chino boma la Karonga likolola mpunga wochuluka kuposa chaka chatha, ngakhale kuti madera ena mzigawo za ulimi ma EPA mpungawo sunachite bwino chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Tiyenera kukolola matani kuposa 51,000 ampunga. Ngakhale madera mwina mwina mpezeka kuti akukolola mochepa, nkhani yayikulu ikhala chifukwa chakuti mwinamo sanathire fetereza mokwanira komanso nkhani ya matenda. Iwo apempha bungwe la ADMARC kuti liyambe msanga kugula mpunga kwa alimi kuti apewe amalonda achinyengo omwe amagula zokolola kwa alimi pa mitengo yongowabera. Tikuwalimbikitsa alimi aja kuti akhale magulu a cooperative, ma trust or ma association, kuti akathe kulandira uphungu or ulangizi pagulu. Komanso tikulimbikitsa anzathu a ADMARC, yemwe ali mwana wathu wa munduna wa zamalimidwe, kuti apasidwe ndalama mwansanga, ayambe kugula mwansanga, kuti mavenda akamalowa pa msika ikhale kuti ADMARC yafika kale. Mmodzi mwa alimi ampunga kuhara, a Macdwarf Vyarema Ngwira, wati ngakhale kuti deralo linalandira mvula yokwanira, matenda ampunga monga chiwawu zinawononga mbewu zawo zomwe zachepetsa zokolola zawo zomwe amayembekezera. Tawononga zinthu zambiri, fetereza, ng'ombe, anthu ogwira ntchito ndi ulimi ule chaka chino uvutirapo. Mulimi wina, Ken Ng'oma, wati zokolola za chaka chino zikuoneka zolimbikitsa. Kamvula kamagwako, ngakhale kamagwako kapang'ono-pang'ono, koma kamakhala ndi chinyontho m'mundamo. At least mpunga wachitako bwino kusiyana ndi chaka chatha. Nawo a Novice Kayange ati ngakhale alimi akukondwera ndi zokolola zomwe apeza, sakudziwa komwe angakagulitse mpunga wawo. Chimene ife tikufuna kuti tumpunga timene takolola twatung'onotu tikufuna kogulisa, msika tilibe. Boma la Karonga limadziwika kwambiri ndi ulimi wa mpunga wa Kilombero omwe umadziwika ndi kununkhira bwino komanso kukoma kwake. George Kandawire, MBC, Karonga. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Mafco ndi chigoli chimodzi kwa du. Apa ndiye kuti Silver Strikers yachotsa timu ya Masters pamwamba pa ligi, poti Masters yagonja ndi Ekhaya ndi zigoli 2 kwa du. Silver ili ndi mapointi 13, chimodzimodzi ndi timu ya Blue Eagles yomwe yagonjetsa Creck Sporting ndi chigoli 1 kwa du kuti ifike pa nambala yachiwiri. Masters yatsika kufika pa nambala yachitatu pamene ili ndi mapointi 12. Masewero ena omwe anachitika Loweruka, Luanar Mitundu yakantha Civil Service United ndi zigoli 3 kwa du kuti ichoke pa namba 14 kufika pa namba 8. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Mutharika wasiyanitsa unduna wa zamphamvu ndi migodi kukhala maunduna awiri. Boma lati lachilimika kulimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mawanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zam'makomo, musitolo ndi madalaivala a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital. Pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Tikufunirani mawa opambana.